guys, welcome back to another videos again. Gaymei tingzin sei ni nap tar khou puk gay zei gaymei tuang nap ganv. Guakzan, pork, fermented bamboo shoot, thun bim nai the. Khou ruina gam masiang ni, gam masiang le kanu sung kru ralou tuang the. Nang khou ruina khan thei nai the. Na khui, nkhiang khui tam ke nai the. Tur khou. Let's start. Let's dive right into the food. This will be my first bite. Mo. Pork fat capsule. Liangtu nui lou tua his, liangtu karuan pla re. This one. Oh. Oh, I love the smell. Bamboo shoot, fermented bamboo shoot. Masiang mang favorite de. Pork. Bamboo shoot. Khui tam. Carrot. Mei ruan ni ruan e ma. The smell of this, oh my God, you won't believe. Ginger, oh. So guys, mi khou ruina sei tuang mukbang thu luailou the, tuay the. Akzan le, thunbim le, ram siang thay mak ni, liangtu ram thay mak, khui tam nai, tuay tulou the. Next mukbang video thu ruina, result khou. Bye bye.